Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syukran lillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ya ayyuhal ikhwanul asyi wa sultani asyi wa bil walidil asyi wa fil jamaati rahimakumullah. Kru seumangat. Keu mandum droe-droe nyoe mandum pat mantong. Saleuem peumulia lôn di malam Jumat nyang beurkah nyoe, sabe lôn peugöt program dialog secara langsung, diskusi, atau memberi saboh pemahaman-pemahaman tentang persoalan Aceh nyang sabe-sabe lôn jelaskan persoalan nyang saban tentang kehancuran Aceh di miyueb MoU Helsinki. Jadi, sejarah panjang perjuangan nyoe kemudian jeuet keu sia-sia deungon hadirnya MoU Helsinki. Nyoe beujeuet keu saboh pelajaran nyang sangat hitam bak jiwa bansa Aceh. Pengorbanan bansa teuh kemudian dicok untuk kepentingan mafia-mafia padum droe nyan. Maka untuk tabeudôh lom geutanyoe-geutanyoe nyang po Aceh nyoe, nyoe peureulée beuna saboh geurakan-geurakan nyang bisa tasampaikan bak donya bahwa geutanyoe hana taakui penyerahan Aceh di dalam NKRI lewat perdamaian yang disebutkan di MoU Helsinki nyan. Nyan jeuet teurimong, harôh tapeutrang. Semoga Semoga peue? Semoga bék na lam sejarah bansa Aceh taluprang tanyoe. Nyoe tanyoe harus taklarifikasikan bak donya bahwa peue nyang dilakukan oleh Malik dan rakan-rakan nyoe saboh indikasi konspirasi jahat. Nyoe sabe ka lôn peugah dalam 200 sekian video. Pakon lôn bergerak mati-mati seumantong udeb? Semoga sejarah Aceh nyoe beuditeupeue lé aneuk cucoe teuh, hana tom taluprang ureuëng Aceh. Hantom taluprang, kheun taluprang teungku, kon taluprang tak menyerah meunan biasa lam glé, nyan hana taluprang, nyan biasa. Tapi geukheun taluprang pernyataan kalah prang. Nyan baru jeuet taluprang. Deungon tulisan, deungon surat, nyan lagée MoU Helsinki nyan menyatakan deungon tegas bansa Aceh taluprang deungon Indonesia. Jadi nyoe keuh nyang lôn sampaikan, geutanyoe han jeuet tateurimong taluprang. Karena sesungguh jih bansa Aceh nyoe hana taluprang. Tapi dimenyerah oleh peutinggi mafia nyoe padub droe. Maka geutanyoe harôh taseulamatkan marwah Aceh nyoe pun, walaupun gohlom ék tacok merdeka, minimal dalam sejarah hitam, dalam sejarah hitam nyoe bék sampai dijadikan saboh sejarah nyang real, saboh sejarah nyang dibenarkan bahwa nyan adalah taluprang. Nyoe nyang peureulée neupahami lé ureuëng droe, syedara-syedara lôn. Jadi lôn nyoe kon jak maén-maén. Lôn peuhabéh teunaga, lôn peuhabéh pikeran, lôn peuhabéh biaya, nyoe deumi lôn peuseulamat marwah Aceh di mata donya. Jadi awak nyoe, nyoe indikasi konspirasi. Jadi takheun konspirasi na kerja sama dari awai. Nyoe kheun konspirasi, kon konspirasi saat dinoe. Konspirasi memang na kerja awai. Nyoe konflik Aceh panyang, nyoe ureuëng droe mungkin nyang muda-muda hana neuteupeue. Nyoe kamoe lôn dari thon 78. 78 terjadi revolusi 76, geutanyoe 78 nyoe ka tabantu perjuangan lewat jak kunjungi rumoh-rumoh saudara untuk tasampaikan ideologi Aceh Merdeka. Kon tajak kunjungi rumoh-rumoh ureuëng hana desya. Jadi kamoe Teungku Muhammad Usman Lampu Hawe, inong gobnyan Po Cut Sariwati nyan nyak cik lôn, nyan adalah sidroe sosok wanita Aceh nyang bergerak di garis depan gohlom na wanita selama na perjuangan Aceh Merdeka selain gobnyan. Cut nyak, Po Cut Sariwati nyan nyak cik lôn. Lôn tinggai rumoh nyan di Lampu Hawe. Nyoe lôn bi thée bacut. Nyoe gohlom na wanita laén, kecuali pengikutnya yang mendukung-dukung gobnyan, sidroe-droe sapat. Tapi yang di garis depan yang peureulée peugah nyan, tapi ureuëng nyoe dilupakan lagée-lagée nyan lam sejarah. Nyan hana peuduek lé lam sejarah ureuëng-ureuëng awai-awai nyan. Dan na laén-laén bermunculan di saat na Cut Sariwati kheun. Nyang aneuëk gobnyan uroe nyoe na di Amerika, Cut Bang Mahfud, ilôn Cut Bang lôn nyan. Walaupun kamoe beda pandangan politik kemudian. Ha, nyan Cut Bang itu. Ha, jadi artinya ureuëng nyang peugerak phon dari wanita. Tapi hana kai lupakan. Jadi beuneuteupeu lé ulôn, perjuangan Aceh Merdeka di masanya hana soe teurimong. Karena ipeugah Teungku Hasan geuwoe dari Amerika untuk jak poh ureuëng lom deungon geupeugöt gerakan revolusi. Nyan ban hana mudah diteurimong. Jadi nyoe harôh lôn bi thée bacut. Seumoga ureuëng droe bék fanatik buta. Jadi pajan berkembang perjuangan Aceh Merdeka nyoe? Setelah thon 2000. Setelah thon 2000 baru pasukan kana. Karena konspirasi. Karena konspirasi jahat. Nyan thon 2000 nyan karena konspirasi jahat. Ipakée para-para hana takheun untuk melanggar. Ipakée ureuëng-ureuëng laén untuk dipeukong pasukan, ha, nyang tujuan seumoga beu-ék ditarék u mandum keukuatan nyan singoh, maka Aceh nyoe jeuet keu saboh perjuangan lam sejarah menyerah. Nyoe nyang ciptakan. Nyoe harôh lôn bi thée bacut. Apapun resiko, payah lôn bi thée bacut. Maka dipoh Teungku Lah, ipoh Ishak Daud, beuluwah kubu, ipoh nyang panglima-panglima nyang tulus, nyang ikhlas, ipoh mandum. Nyoe payah lôn peugah, karena lôn kadang-kadang keuneuk maté. Payah lôn peugah mandum beujeuet lam saboh sejarah. Tapi hana lôn peugah kronologis cara poh. Karena mandum ureuëng ka geuteupeue. Tapi saat geuteupeue mantong lheueh keu peunyakét nyan. Pakon? Karena ka imat péng awaknyan, ka imat keukuasaan uroe nyoe. Ha, di ureuëng tanyoe laén tinggai bak rumoh tireh, awaknyan ka bak rumoh geudong, ka payah meugadée-gadée. Nyan kheueh nyang membuat awaknyan hana soe lé ganggu. Nyoe lôn peugah sabe-sabe. Maka solusi jih peugöt Dewan Revolusi. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang. Peugöt lagée Darkasi. Teungku Darkasi, Teungku Walidin, tunyok jaroe laju, telepon lôn peugöt Dewan Revolusi. Meunyoe droe mantong muda, mantong ubit hana mampu, mita ureuëng laén nyang leubeh tuha, nyang leubeh mampu, dong tunyok jaroe jeuet wilayah, peugöt Dewan Revolusi untuk tanyatakan sikap bahwa bansa Aceh hana talu prang. Sayang that teuntra-teuntra. Nyang ka syahid, nyang teuntra ikhlas-ikhlas tu, tulus-tulus tu. Karena perjuangan nyoe harus tulus dan ikhlas. Tapi yang terjadi uroe nyoe dikhianati perjuangan. Nyoe keuh tujuan revolusi rakyat nyoe, na dua boh tujuan penting ulôn teupeue uroe nyoe. Phon, tetap lanjutkan perjuangan. Yang kedua, peutrang bak dunia bahwa bansa Aceh nyoe hana talu prang. Teuntra-teuntra hana talu prang. Tapi disengaja dikhianati, beda talu prang dengan dikhianati. Nyoe dikhianati. Tetapi ketika dikhianati geutanyoe taseungab, maka sah talu prang nyan. Maka saboh pekerjaan buruk, tapi u mandum ureuëng ka diakui bahwa nyan kon buruk, maka jeuet keu nyang beutôi. Ha, akhé jih nyang buruk nyoe jeuet keu beutôi, nyang kon meunyeurah jeuet meunyeurah. Nyoe nyang lôn bi thée baroe. Nyoe payah lôn peutrang beuhabéh-habéh mandum. Jadi nyoe harôh neupaham. Kamoe dari 78, bék watée nyoe pat droe watée kamoe muprang. Nyan bahasa pengkhianat mandum. Dikira awaknyan ka muprang ka meurdeka Aceh. Hana jiteupeue awaknyan ka ipeungeut di panglima mafia nyan. Hana jiteupeue sapeue. Ha, jadi kadang-kadang aneuk miet ban-ban rayeuk tu. Ha, jadi nyoe keuh lôn peugah, nyoe ka mulai trang lôn peugah lom. Maka, uroe nyoe mandum wilayah sabe lôn peugah. Bék enteuk nak peusalah lôn sabe-sabe. Jadi dong di garis depan untuk taseulamat bansa tu deungon Dewan Revolusi. Peugöt Dewan Revolusi. Aceh Selatan, Aceh Tenggara, tunyok jaroe laju. Mandum wilayah-wilayah, tuléh nan, sampaikan bak lôn peunanggung-jawaban, sampaikan mandum bahwa nyoe ka na Dewan Revolusi. Bék neukira enteuk nyan ata lôn, kon, ata geutanyoe mandum, tapeuselamat tanoh ié tu. Jadi baru tapeugöt kongres. Tapiléh soe ureuëng nyang bergerak di garéh depan, garéh depan nyang siap bertanggung jawab terhadap wilayah droe masing-masing. Nyan saboh harôh neupaham. Nyang keudua, keutika singoh Indonesia nyoe dibubar, bubar atau kaco baloe, dan kemudian Aceh dilepas untuk merdeka keudroe, berarti kana rakyat nyang kontrol. Ha? Nyang beutôi-beutôi cok alih peusoalan Aceh. Bék cok lé mafia-mafia nyang kerja sama lom tu nyan. Maka nyoe tapeugöt keukuatan rakyat. Mata droe-droe mandum, wilayah beudôh tunyok jaroe mandum. Nyang na keusiapan, nyang na keumauan. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Kru seumangat keudroeneuh. Nyoe bék sampai meunyoe gohlom ék tabeuntuk Dewan Revolusi, nyoe hana peugöt acara sapeue lé, hana peugöt lé beuntuk sapeue-sapeue aksi lé. Harôh beu ék taciptakan lé Dewan Revolusi. Tapi teutap tarencanakan tanggai 15 buleuen 8 nyoe tagerakkan deungon geutanyoe ka mampu tapeugöt Dewan Revolusi. Ha, jadi mandum wilayah tunyok jaroe, lagée nyoe na Teungku Musawali Barat Selatan nyang ka aktif sabe-sabe, berarti jeuet geucok alih geuh nyan seluruh wilayah selatan gobnyan mat di Barat Selatan. Kemudian u mandum di Barat Selatan jeuet tunyok jaroe, hana meucéh sidroe Teungku Musawali. Karena di dalam perjuangan geutanyoe nyoe hana mita jabatan. Kon jabatan sinoe. Nyang penting beuramé ureuëng nyang tem tanggong jaweueb, nyang tem cok alih, nyang cok tem peran. Jadi sinoe hana piléh-piléh jabatan. Maka pakon hana lôn beuntuk dalam DCRA nyoe ketua nyoe, ketua jih hana. Tok peunanggung jawaban, peunanggung jawab barangkasoe jeuet. Nyang tem, nyang beuseudia, nyang mampu, nyan keuh tapeugöt Dewan Revolusi. Jadi hana jak peugah ketua inoe ka lagée awak partai, awak kai pakek, kai rhah ulée ngon ié adén, nah. Kuto dula ulée. Bacut-bacut peureulée jabatan, beuna ketua, beuna ini, beuna itu. Nyan hana dalam pola peunggerakan peujuangan. Maka watée masa nyan, Wali geucok keudroe geuh mandum peue, gobnyan presiden, gobnyan panglima tertinggi, wali, wali negara, wali. Pakon? Hana geujok jabatan-jabatan keu ureuëng dum karu. Gabuek ngon peutimang-peutimang jabatan. Maka lheueh geubeuntuk struktur jabatan pun karu. Oh, hana piléh po nyoe, hana piléh po jih, akhé hana beugerak. Jadi, neuingat, pajan beugerak peujuangan di bawah revolusioner Teungku Hasan di Tiro thon 2000. Nyan baru beugerak. Padub na dari thon 76 ngon thon 2000, padub beda jih. 1976 ngon 2000, berarti 14 thon. 14 thon baru bergerak karena konspirasi jahat. Nyoe lôn peugah. Maka jih lôn peugah bék fanatik buta. Jadi arti jih geutanyoe perjuangan gagal. Gagal nyang perjuangan 76 nyan gagal. Soe nyang beungéh lôn peugah meunan? Beungéh. Karena ulée paneuk-paneuk that. Tapi kenyataan hana geu-eu bahwa tuan gohlom mereka dikhianati. Até tapeugah beungéh. Ha, nyan ban fanatik buta, dipeutanong lam ulée fanatik buta pun. Lé nyang peupeucah beulah ureuëng, peugöt peurmusohan ureuëng lom. U mandum peugöt musoh. Ngon soe tameungon? Ngon soe talakée dukungan? U mandum musoh. Maka nyang peureulée lôn peutrang sabe-sabe, pakon lôn peutrang di era nyoe, seumoga bék tojok sepanjang masa bansa Aceh. Geutanyoe bansa nyang terkenal carông, geutanyoe bansa nyang terkenal beurani, geutanyoe bansa nyang terkenal kompak. Tapi tapeugöt perpecahan. Takheun musoh nyoe, nyoe musoh Pancasila, musoh Indonesia, peue kheun Jawa, sipa-i Jawa, kafé Jawa, nyan tabat mat bahasa tapi. Sementara geutanyoe udeb, yah geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, setelah DI u mandum udeb dalam Pancasila. Peue keuh nyang kafé keu ureuëng syik geutanyoe? Kafé. Jadi hanjeuet tapeukafé ureuëng meunan. Lam perjuangan nyan adalah teungoh taperjuangkan negara geutanyoe. Walaupun tinggai bak nanggroe di Australia, lagée contoh lôn tinggai bak nanggroe di Australia. Ha? Nyan nanggroe kafé. Peue keuh lôn kafé? Lôn kuseumayang, lôn kumucab dua kalimah syahadat, kiban jeuet kafé lôn? Ha? Karena lôn teumpat tinggai beda. Tapi teumpat tinggai beda barangkapat, u mandum lam ruweueng teumpat beda, beujeuet taperjuangkan, ék takeumbalikan keudaulatan Aceh. Nyoe nyang peureulée. Teuntée harus na takeureuja sama, harus na tapeugöt hubungan deungon u mandum pihak manusia nyang na di donya nyoe. Baik nyan agama gobnyan Islam, baik nyan suku gobnyan suku peue mantong. Nyoe cara seumiké nyang cerdas, nyang modern. Bék tajak cok iéleumé-iéleumé nyang ka hana lé teupat watée. Watée nyang ka beda. Peugah lé kafé Jawa, kafé Pancasila, ha, tapeugah peurmusohan. Tingkat talawan sistem Indonesia nyang idong inoe di Aceh, han ék talawan, ka lawan lom suku bansa gob. Talawan bansa droe teuh uroe nyoe nyang tapeugah kafé mandum nyan. Jadi, beuneuoh pilah-pilah nyang jeuet takheun adalah si Malik nyang ka jeulaih-jeulaih dikhianati peujuangan. Si Muzakir Manaf nyang ka jeuet takheun nyang jeulaih-jeulaih dikhianati peujuangan. Nyan nyang peusoalan. Kon Jawa tapeusoalkan. Bék tapeuhabéh watée untuk tapeugah-peugah keu gob. Tinggai Jakarta hana jeuet lé. Kana nyoe ka tinggai neugara peue tapeugah peujuangan, tinggai Jakarta hana jeuet lé. Tinggai di Aceh kon saban cit mantong tajalankan huköm nyan. Nyan nyang lôn peugah bék pike seumpit. Tinggai beurangkapat jeuet. Pakon lôn bahai nyan tiep uroe nyan sabe lôn tau. Sayang that. Bansa dipeuhadu-hadu ngon ureuëng dum. Akhé jih hana jeuet beujuang. Nyoe nyata jih uroe nyoe. Peugah bak media, musoh Jawa, musoh nyoe Pancasila, musoh ini, musoh itu. Peunjajah jalan yue di Aceh. Peungkhianat meurajalela yue di Aceh. Kenapa kon? Mandum tapeugah peurmusohan. Ha, jadi hana tatuoh pilah-pilah. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan, sayang that-that bansa lôn. Sayang that-that. Jadi uroe nyoe mantong meu'en ortodok. Jadi prang asai kana aneuk beudé sineuk ka jeuet. Jak muprang nyoe. Hana geuseumiké kiban cara peurjalanan tamuprang deungon na peurtahanan jih kiban ilée. Kiban na dukungan peurtahanan kiban. Kiban, peue kheun kon, distribusi seunjata kiban. Kiban, dari toh jalur-jalur nyang tateumé singoh. Peue na neugara nyang bantu tanyoe? Peue na pabrik dan seunjata? Bék model jameun. Jak lakée lé bak wali, toh pabrik seunjata wali, kirém keunoe. Nyan bahasa jameun. Jadi, inoe bék ortodok cara seumiké. Jameun hana video, jameun hana handphone. Hana sapeue barangkapeue jipeungeut ureuëng. Uroe nyoe hana jeuet lé nyang keumah. Ka teknologi, hana jeuet lé peungeut ureuëng. Keucuali memang ulée droe ipeungeut di gob. Ha, maka uroe nyoe nyang lôn peureulée fokus adalah mari syedara lôn, geutanyoe u mandum tabangun hubungan deungon u mandum bansa-bansa nyang na di donya nyoe untuk talakée dukungan, seumoga Aceh nyoe beujeuet tacok keumbali keumeurdekaan bak jaroe Indonesia. Nyan nyang peureulée. U mandum bansa-bansa, ingat, nyoe hana peugah musoh Jawa, musoh Padang, musoh Batak, hana. Nyoe u mandum geutanyoe jeuet tabangun hubungan, baik ngon Papua, baik ngon soe mantong, baik deungon nanggroe peue mantong, baik ngon Australia, baik ngon Eropa. Nyang tinggai Eropa dum. Nyan u mandum jeuet tapeugah hubungan. U mandum hubungan nyoe seumoga geutanyoe jeuet talakée dukungan, peue jih kafé, peue jih Islam, nyoe leupas peusoalan nyan ilée. Nyoe peusoalan beu-ék tatarek keumeurdekaan beuna peungakuan. Nyoe nyang peureulée. Jadi nyoe nyang peureulée neupaham syedara-syedara lôn mandum nyang harôh neuphom lé ureuëng droeneuh, seumoga nyoe beujeuet tageurak. Jadi keumbali lom, maka lôn peugah pakon, meunyoe peugah peujuangan, nyoe geutanyoe beuna beujuang dan beurani. Nyang meunyoe ka tapeugah geurakan Aceh lom, beujuang dan beurani. Arti beujuang beuna aksi, upaya, daya segala macam deungon cara peue mantong. Berarti tanyoe beuna di dalam peunggeurakan nyan. Nyan meunyoe ka tapeugah ingin keumbali lam peujuangan. Nyoe tinggal introspeksi keudroe. Peue na tanyoe lagée nyan? Maka meunyoe na, peugét droe teuh Dewan Revolusi. Nyang keudua, geutanyoe beulihai, lihai dan carông. Ban tapeugah lihai, bandum trik siasat geutanyoe ék takuasai. Dan beucarông, bék ék ipeubangai lé ureuëng bangai lom. Nyoe peureulée beulihai dan carông. Jadi carông jih kon pati na peundidikan tinggi that. Carông geutanyoe tapahami kiban cara kondisi uroe nyoe, meunyoe kondisi meunoe berarti jeuet tapeubuet meunoe, nyan kheun carông. Bék ortodok, bék seumpit, nyan carông. Lihai. Lihai nyoe beu-ék tailah-ilah daya. Hanjeuet meunoe beumeudeh, hanjeuet meudeh beumeunoe. Nyang tujuan geutanyoe beutroh lagée tujuan, lagée cita-cita. Nyan kheun carông dan lihai. Dan nyang keu seulanjut jih, geutanyoe beuna prinsip bék tajak damé nan. Beurangkapeue jeuet dipeugah gob, geutanyoe beuna prinsip. Beurangkasoe jeuet tapeugét hubungan ngon gob, keutika gob jak peungaroh tanyoe tajak damé, hana damé. Keucuali mandum tapeugét hubungan nyan untuk merdeka, nyan barô cok. Nyan cara seumiké modern. Nyang peureulée lôn sampaikan. Nyan kheun prinsip. Ha, maka lôn peugah nyan damé hana dalam MoU siki, berarti konspirasi jahat inan nyang na. Berarti jak peumeunyeurah harkat martabat bansa Aceh deungon hana lam seujarah bansa Aceh talu prang. Nyoe lôn ulang-ulang. Maka sayang that sabe keu teuntra lôn. Nyang tapeugah sayang mantong teuntra ikheun geutanyoe. Nyan ban ka dirhah utak seperti pengkhianat padub droe nyan. Nyoe nyang paleng. Nyan tapeugah hai lôn hantom kupeugöt konflik ngon teuntra-teuntra. Mantong ipeugah, "Oh, bèk na kheun-kheun kamoe GAM." Nyan ikheun. Pajan tong kukheun, nyan ban dibentrok nyoe, dibenturkan oleh pengkhianat. Pakon, awaknyan ka na péng, geuntot ka jeuet keu peunawa awaknyan. Nyan dinoe nyang teujadi di Aceh, sayang that-that. Geutanyoe nyang tapeugah mandum seucara peue nyang tapeugah nyoe beutôi lagèe tapeugah lagèe nyang teujadi, nyoe hana deungoe lé. Karena diukur uroe nyoe ngon jabatan nyang ka na bak peunjajah uroe nyoe. Ngon péng ka ipeusaho luar biasa, nyang ka ipeungeut awaknyan. Akhé jih awaknyan payah meugadée-gadée bak awaknyan. Pakon han geutem gabong Teungku Syeki? Jadi nyang keuh hana lôn teupeue nyang masa jih pakon han geutem gabong Teungku Syeki, bansa Aceh. Jadi nyang keuh nyang sangat penting uroe nyoe syedara-syedara lôn mandum. Mari geutanyoe uroe nyoe, nyoe bék na saling peusalah lé antara geutanyoe. Meunyoe ureuëng droeneuh uroe nyoe siap tabeugrak bersama-sama, peugöt Dewan Revolusi. Lam Dewan Revolusi nyoe akan tareuncanakan geutanyoe beuna bantuan sumbangan ateueh Dewan Revolusi, artinya anggaran perjuangan. Nyoe untuk akan neuciptakan keudroe masing-masing wilayah mandum, semoga geutanyoe beuék tagerak beuleubeh pada referendum. Nyoe nyang peureulée syedara-syedara lôn. Baru geutanyoe ureuëng hana peunteng lé kekerasan-kekerasan nyan yang mudah digunakan oleh kepentingan-kepentingan ureuëng laén nyang untuk jeuet keu ladang bisnis gob inan di Aceh. Nyoe tapeugöt lom keukuatan bersenjata. Nyoe nyang lôn peugah. Karena nyang ka teujadi peungalaman 2005 nyan ka ipeugöt bisnis. Ka le senjata, maka konspirasi jahat jak peumeunyeurah bansa Aceh, akhé jih lam seujarah Aceh talu prang. Nyoe harôh neupaham. Toh bukti talu prang? Bék enteuk, "Oh, bék kamoe hana talu. Oh, hana, oh, hana." Nyan bahasa. Toh bukti talu prang? Teuntra dikoh-koh beudé, nyan talu prang. Teuntra dibubarkan, nyan talu prang. Sistem negara wali dibubarkan, digantoe deungon sistem laén, nyan talu prang geuh. Nyan teutuléh, kon ngon babah ipeugah, teutuléh. Jituléh ngon MU Helsinki. Nyan beh hana lôn teupeue lôn. Jadi pakon hana jadeh bak tanggai 1 Mai Teungku Syeki? Karena pertimbangan-pertimbangan le that Teungku. Phon dipeugah nyan acara 1 Mai nyan acara buruh, nyan acara kafé. Hana urusan ngon mereka tanyoe. Deunyan alasan laén uroe raya, ureuëng sibuk ngon uroe raya. Jadi akhé jih tacok lah singkap tagantoe bak tanggai 15 buleuen 8. Dan kemudian uroe nyoe le cit lom pemasukan Teungku Syeki payah neubeuntuk ilée Dewan Revolusi bansigom Aceh. Bék neupeugöt lé geurakan sayang that droeneuh, karena ureuëng dideungoe tapi jak han item. Ha, tu karena alasan jak peusalah-peusalah droeneuh. Nyang droeneuh peugah mandum beutôi. Gohlom na ureuëng laén nyang peutrang seutrang-trang lagée droeneuh peutrang. Ureuëng ka teugerak pikeran tapi jak han item. Pakon? Alasan bermacam-macam. Teumakot keu peuté pengkhianat, hana ibi kupi. Teumakot di wilayah jih na pengkhianat, enteuk teumakot jak poh jih. Nyan ban ka tingkat seumiki. Maka tapeugöt Dewan Revolusi nyoe, semoga geutanyoe bri teupeue keukuatan nyoe melebihi pada pengkhianat nyan. Nyang meunan Teungku bansa Aceh. Jadi, mandum bék diseurah bak lôn sidroe. Hana mungken lah lôn sidroe ék lôn koordinir mandum. Maka peureulée Dewan Revolusi. Lôn ka lôn cok sikap di garéh depan, lôn tanggong jaweueb. Meunan Teungku bansa Aceh. Kru seumangat. Nyoe ka watée ka siteungoh jeuem. Jadi, sigoe teuk lôn ulang, bahwa soe beurangkasoe droeneuh nyang meurasa darah, beuh, darah Aceh. Darah Aceh na ulée beurani, na urat beurani. Meunyoe urat makot, likot-likot mantong. Jadi nyang lôn keuneuk peugah, nyang na urat-urat beurani, neutunyok jaroe, neucok lumbôi telepon, neutelepon lôn, beujeuet droe sibagai peunanggong jaweueb bak wilayah, peutingkat wilayah kabupaten, peutingkat keucamatan, peutingkat keuchik, keuchik desa. Nyan, jadi bék neutanyong bak lôn Teungku bansa Aceh ék jadeh. Nyoe keuh maka jih meunyoe hana tageurak saban-saban han jadeh silom. Tapi meunyoe geutanyoe tatem saban-saban deungon pase Dewan Revolusi tageurak, nyan insya Allah jadeh. Jadi nyang ka-ka ék tapeujadeh kan? Nyang ka-ka ék tapeujadeh. Cuman uroe nyoe seumoga bék dianggap di enteuk hanya Teungku Syeki dan rakan-rakan padub droe, nyang laén pane deungoe tan. Ingon geuntut ideungoe peugah, nyan ban bahasa. Tapi nyoe teutap ka tageurak laju-laju. Dan insya Allah bansa Aceh bak tanggai 15 buleuen 8 nyoe, kana na watée 3 buleuen nyoe ta-eu untuk soe nyang ka siap Dewan Revolusi. Jadi meunyoe ternyata hana cit nyang siap, ya mungkin han ék tapeujadeh Teungku. Teuntée tapeugét, walaupun jadeh ya lagée-lagée biasa. Nah, nyoe tetap akan tapeugét pertimbangan lom. Mudah-mudahan bak 1 bulan terakhir nyan beukana Dewan Revolusi. Beukana Dewan Revolusi, berarti nyan geutanyoe meunyoe ka ék tabentuk Dewan Revolusi, otomatis nyan jadeh. Teuntée revolusi nyoe geutanyoe akan tarencanakan 2024 nyan beubeutôi-beutôi bansa Aceh nyoe ka sadar, baik teuntra ka sadar, agam dan inong, ulama, teungku dayah beusadar mandum. Jadi meunyoe geutanyoe padub droe, teuntée mandum meukalon-kalon, meupreh-preh. Jadi nyoe nyang teujadi Teungku. Jadi nyoe keuh bék enteuk bacut-bacut peue na jadeh Teungku Syaki. Bak lôn neutanyong. Sidroe peue na jadeh neujak. Ha, po nyoe peue na jadeh neujak. Po jéh peue na jadeh neujak. Ha, jadi tanyong bak droe teuh maséng-maséng, tanggai sabe ka teuteuntukan. Keutika singoh ka na Dewan Revolusi, nyoe bukti nyoe jadeh. Meunyoe hana Dewan Revolusi nyan duek ka ta abéh peue keuntho rukung-rukung dan peugah haba tiep malam, ternyata hana ureuëng nyang beurani peugah nyoe tu. Oh ini, oh itu, kutak meunoe kucang deh nyan deh ureuëng peugah. Ha, uroe nyoe watée tapakat ka hana geutem dong ikeue. Watée dong gob dong ikeue pun tatem. Jadi nyoe nyang teujadi, tapi pakon nyan teujadi? Karena pengkhianatan mantong dikuasai oleh jabatan ekonomi, akhé jih geutanyoe sang-sang peureulée meugadée-gadée bacut, akhé jih bék leumah bak awaknyan. Watée jak ngon barisan Teungku Syaki, ka hana meuteumé kopi lé bak pengkhianat. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Jadi mudah-mudahan bansa Aceh bék na lé seumike meunan, beudôh keukuatan rakyat, nyoe saboh cara untuk tanyatakan sikap droe sebagai bangsa yang merdeka ateueh tanoh ie droe. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Jadi kru seumangat, saleuem peumulia lôn keu droe mandum, meunan cit ureuëng luwa nanggroe nyang na hubungan ngon ureuëng droe nyoe umpama jih, neuyue peugét Dewan Revolusi. Neuyue peugét Dewan Revolusi, baik nyan peue kheun, Yusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro, Arif Fadilah, yue peugét Dewan Revolusi. Yue kirém ureuëng peugét Dewan Revolusi. Jadi nyan kon geurakan Teungku Syeki. Berarti geurakan bansa Aceh untuk menyatakan sikap sebagai bangsa yang merdeka ateueh tanoh ie droe. Deungon hana tagunakan kekerasan. Ha, jadi nyoe peugah. Jadi nyoe ureuëng nyan han geutem cit, paih neutanyong pakon meuiron han neutem. Sedangkan nyoe buet keumeurdekaan tapeubuet, pakon han neutem? Peue maksud ureuëng droe han neutem? Jeuet neutanyong. Peue na konspirasi jahat lom ngon awak-awak inoe Indonesia? Sampai han neutem peugét buet nyan peugah untuk pemimpin merdeka. Tapi watée ureuëng geurak han neutem. Pakon paih neutanyong di ureuëng droeneuh? Ilôn ka hék kuteumanyong. Nyang contoh lagée dipeugét di gerakan silaturahmi di Norway, di Stavanger. Hana ureuëng jak, ureuëng-ureuëng nyan lôn sang. Tapi nyan lôn hana lôn teupeue, hana lôn tanyong lom bak panitia silaturahmi nyan. Karena gohlom na saboh peue kheun konferensi pers, peue nyang teujadi di Norway, lôn hana lôn teupeue lom. Mungkin dalam siuroe dua uroe nyoe akan tatanyong, kiban peue soe nyang ka jak tayue sampaikan. Pakon hana geujak awaknyan? Oh, alasan internal. Peue internal nyan ASF ata ureuëng Aceh? Pane na internal nyan? Nyan ata ureuëng Aceh, ata bansa Aceh. Cuman ureuëng nyoe peuseulamat padub droe ASF nyan bék sampai habéh lagée engkai peububarkan, peue kheun, sistem negara nyang wali bentuk. Nyan ka lheueh lôn terangkan sabe-sabe. ASF nyoe kon ata keulompok. Tapi na ureuëng-ureuëng nyan nyang fokus peuseulamat nama ASF dan ureuëng-ureuëng nyang beugerak seulama nyoe nyang di luwa nanggroe. Nyoe harôh neupaham. Jadi watée na ASF undang, nyan kon keulompok, nyan ata bansa Aceh. Nyang meurasa droe bansa Aceh jak, hana payah undang payah jak, apalagi diundang. Nyan bék na alasan bangai lah. Ha, jadi untuk peureulée tatanyong, tayue peugét pernyataan sikap bak Presidium ASF. Geukheun presidium nyan kan jabatan sementara nyan untuk mengawasi, mengontrol, menyelamatkan perjuangan. Nyan beuneupaham, singoh jeuet tagantoe. Jeuet gantoe lé ureuëng laén. Teuntée organisasi bunoe beuna ureuëng nyang pimpin. Ha, teuntée geutanyoe mandum nyan saban. Ha, maka ulôn sering lôn peugah, nyan ASF adalah organisasi negara. Karena uroe nyoe negara sistem di pengasingan gohlom na, maka ASF pincang sidroe geujak buet ateueh nama ASF. Tapi nyang sistem negara gohlom na. Oh na goe awaknyan, awaknyan hana ipeugöt droe saban-saban ngon ASF. Ipisahkan droe. Ha, nyoe nyang lôn peugah peureulée neuteumanyong bak ureuëng nyan. Pakon jeuet keu meunan? Peugah teuntang peujuangan. Teutap ingin lanjutkan peujuangan. Tapi ngon ureuëng lanjutkan peujuangan, han tatem meugöt, han tatem duek, han tatem beusilaturahmi. Kiban cara lé cara seumike? Nyang kon ortodok-ortodok that nyang cara seumike nyan. Seumpét-seumpét that cara seumike nyan. Teuntée na nyoe na indikasi nyoe. Ikeuneuk sambong pengkhianatan lagée si Malik. Ha, kadang-kadang ka lheueh kerja sama inoe. Ha, dah hana rupa. Nyoe kon fitnah kadang, indikasi kheun nyang kadang. Meunyoe kon lagée nyan, pakon hai tem saboh nyan bak ASF nyan? Pakon? Nyoe ulôn pakon hai tem saboh. Teuntée nyoe na indikasi, beugöt peumimpin rayeuk, seumoga bék na geurakan sapeue-peue. Beupeucah ureuëng lam nanggroe, ipeupeucah lé pengkhianat, ipeupeucah lom lé awaknyan. Nyoe nyang teujadi, paksa lôn peugah. Padahai ka hék lôn peugah nyan. Tiep malam payah lôn peugah bacut. Maka oleh sebab nyan, kru seumangat keupada ureuëng droe mandum, Teungku Bukhari Blang, dan Teungku Muhammad Hanafiah nyang na gobnyan inoe, Teungku Muhammad Hanafiah, nyang pelopor atau inisiator nyang peugöt silaturahmi di Norway sama Teungku Bukhari dan Teungku Fajri dan laén-laén lah. Ha, jadi ureuëng nyan ureuëng Aceh hai. Nyan bansa tu nyang peugah terhadap peujuangan Aceh. Ha, jadi dalam saboh peunggerakan teuntée na ureuëng nyang keumandoi. Meunyoe hana ureuëng keumandoi kan peugah hana soe keumando. Watée ka keumandoi pih hana peugah peue nyang ka internal awaknyan. Kiban dilée cara nyoe alasan kheun. Ha? Nyoe cit peugöt-peugöt alasan hai cit bék jak. Padahai na indikasi nyoe calon-calon pengkhianat yang akan dikhianati perjuangan. Maka di CRA uroe nyoe tampil sebagai kekuatan rakyat, kekuatan perjuangan nyang hanjeuet na lé ureuëng singoh jak khianati lagée nyang ka teujadi khianati oleh Putih Malik. Ha, baik dari soe mantong ureuëng luwa nanggroe. Bék mangat-mangat teuk jak woe dari luwa nanggroe, ka jak peugah keu peumimpin rayeuk lagoe na, cok sikap perdamaian lom ngon RI. Ha? Lé nyan ka jeuet, hanjeuet. Karena na di CRA uroe nyoe nyang akan kawai ukeue peue mantong nyang teujadi. Maka lôn peugah, bék lé peubuet cara ortodok, cara seumpét. Nyoe fase 76 ka lewat. Nyoe uroe nyoe fase lheueh cok MoU Helsinki, lheueh meunyeurah, lheueh peumeunyeurah. Nyoe cara harôh tabeugeurak lom deungon cara saát jinoe. Sabe lôn peugah lagée nyan. Ha? Jadi bék tapuwoe lagée awai lom. Nyoe tapuwoe lagée awai lom, teujadi lagée nyang ka teujadi nyoe lom. Peu kheueh nyoe harôh tapeudoman deungon ka teujadi nyoe? Teuntée nyoe beuna evaluasi, beuna inovatif, beuna perubahan, beuna cara seumike. Bék bacut-bacut musoh droe Jawa. Bacut-bacut musoh droe kafé Jawa. Nyan musoh droe. Ha? Peue pat iduek jih? Jakarta. Peue peugah peujuangan? Di Jakarta iduek. Nyan bahasa. Nyan bék tapeugah tapeugöt peumusohan lom ngon gob, ngon droe teuh peugöt peumusohan. Jadi payah lôn peugah nyan tinggai ureuëng droe di Eropa, tinggai di Australia, lagée lôn awai. Peu kheueh lôn kafé? Tinggai bak negara-negara kafé. Peu kheueh hanjeuet tameungon ngon awaknyan dum? Beda teungku, ureuëng lagée si Malik, ka icok jabatan nyan beda. Ipeukong huköm Indonesia di awaknyan nyan beda. Jadi bék neupeurata keu ureuëng mandum. Peugöt peumusohan, ngon soe keuneuk jak peujuangan? Dua droe nyoe. Hana cara teungku. Sedangkan perjuangan menuntut kemerdekaan beuna pengakuan. Beu diakui oleh gob laén, beu item bantu di gob laén dalam segala hal. Baik nyan kafé, baik nyan Islam. Ha? Gohlom teuntée negara Islam nyang bantu tanyoe. Gohlom teuntée. Teuntée tameudoa Islam beu bantu Islam. Jadi nyang peureulée tapeugah beuluwah cara seumike. Nyoe teungoh tabeujuang untuk menuntut hak keumeurdekaan ateueh tanoh droe teuh hana tagunakan deungon keukerasan. Berarti peureulée tapeugöt hubungan-hubungan diplomatik, baik secara internasional maupun domestik dalam nanggroe. Nyoe kheun cara pola pike nyang luwah. Bacut-bacut kafé Jawa, bacut-bacut kafé Pancasila. Nyan sabe-sabe. Nyan tapeugah ka lheueh. Asai ureuëng ka kaco baloe ka lheueh. Bubuet hana tatem nyoe, tamunculkan droe hana jeuet, tagerakkan hana jeuet. Nyoe nyang teujadi syedara lôn di Aceh uroe nyoe. Göt that bat ortodok. Lam TikTok, soe pat jiduek. Di Jawa, oh, peugah peujuangan. Ijih nyang iduek lam Aceh inan dibiarkan peunjajah. Nyan ban, syedara. Nyan ban dipeuhadu. Nyan karena na konspirasi. Nyan dimita ureuëng-ureuëng nyang na peungaruh sidroe dua droe ipakek. Hai, nyang ka peugah meunoe cara jih. Meunyoe jih meunoe, meunoe kapeugah. Meunyoe jih meudeh, meudeh kapeugah. Akhé beukaco, akhé hana beugrak. 18 thon ka hana beugrak sapeue. Mak peue kheun pincang. Nah, ASF, ya, ka geupeubuet nyan. Deungon cara fungsi organisasi nyan, ka geupeubuet. Ha? Maksimal kan? Lagée nyan ai geupeubuet, dan ka lheueh takalon na geupeubuet. Cuman nyang laén-laén uroe nyoe, bék tapeugah tayue peubuet, ha? Untuk silaturahmi hana geumeutem-tem. Ma peue nyang keuneuk yak peugah garang-garang that nyan? Ha? Maka jih pakon lôn ulang-ulang. Nyoe kon beumaksud tapeuphép. Nyoe peugah sehingga beuna keusadaran. Pakon toh tanda hana tapeuphép. Tahôi sabe. Hai Teungku Yusra Habib, ben éh lam kamba ayu aju. Ha? Bék nak peugarang-garang tok lé deklarasi sigoe ka lheueh. Bék, berarti bék. Ha? Keunyataan jih nyoe bék teujadi meusti jih. Ha, seumoga geuhnyan beugeupeugöt geurakan-geurakan. Hai Teungku Musa, peue kheun, Gurée Rahman. Kiban cara nyoe ka 18 thon siôn bulée hana duroh ureuëng goe. Hanjeuet lé tamén-mén meusom. Ha? Beuna efek, walaupun tameusom beuna efek. Nyan nyang peureulée tapeugah, kon tapeuphép. Nyoe kheun teukanan seuruan kheun. Karena DCRA punya hak yang saban terhadap persoalan Aceh nyoe dan punya tanggung jawab yang saban terhadap perjuangan nyoe, maka hanjeuet sagai-sagai di oleh pihak-pihak yang mengatasnamakan perjuangan, kemudian hana transparan, hana komunikasi aktif dengan geutanyoe. Nyoe hanjeuet. Karena nyoe persoalan nasional Aceh, kon persoalan lagée partai politik untuk nyang mita jabatan keudroe nyan. Ha? Jipulo lampôh, jipulo harta untuk mita jabatan bak Indonesia. Beda. Meunyoe dalam perjuangan nyoe hana istilah nyang mita jabatan. Tapi nyang na adalah geutanyoe tasiapkan droe teuh, mental droe teuh, harta droe teuh, pikiran droe teuh, tuboh droe teuh untuk tatanggong jaweueb dan takeurjakan teuntang perjuangan. Hana istilah jabatan sinan. Nyan harôh neupaham. Oh, na lagoe kabinet nyan hanya simbolis. Simbolis, Teungku. Gohlom na neugara teuh mantong di peungasingan, ho keuneuk ba neugara nyang hana ipakèk lé gob. Simbolis mantong. Nyang jeuet tapakèk ASF di internasional nyang saboh organisasi legal secara internasional. Awak nyang peugöt-peugöt hana ipeugöt organisasi, nyan hana nyang iduek lam geureupôh kan. Lam geureupôh meuh iduek keudroe na di Eropa. Yeh keudroe awak inong. Jak-jak bak taman keudroe, foto-foto keudroe. Nyan nyang na. Ih, nyoe harôh lôn sampaikan sabe-sabe, Teungku meutuah. Pakon lôn sampaikan nyan, Teungku? Ha? Sayang that eunteuk nyang lagèe nyan sampaikan ka bocor awak nyan. Cit harôh tapeujeurah. Jadi bèk sampai bansa Aceh nyoe udép dalam pembohongan sabe-sabe. Bèk udép dalam pembodohan sepanjang masa. Nyan tujuan lôn, Teungku meutuah. Hana bermaksud lôn lillahi ta'ala. Hana bermaksud lôn untuk lak peujatoh seumangat ureueng nyan. Tapi lôn peugah secara real. Nyang keureuja 24 jam sapoe. Keureuja nyan hana nyang fokus. Maka lôn peugah sinan na nam boh cara untuk peugöt peujuangan. Meunyoe peugah peujuangan. Phon peugah beuna berjuang, beuna aksi, beuna seumike, beuna keureuja keras. Ha? Nyan meunyoe tatamong lam peujuangan. Lé nyan beurani, beurani tampil, beurani peugah haba, beurani hadapi deungon sigala cara. Peugah beutôi lagèe peubuet, nyan kheun beurani. Lé nyan beuna lihai, lihai nyan beuna strategi siasat. Beuna strategi siasat, beuna trik. Jadi sesuai deungon teumpat tinggai. Bèk na peusaban lagèe teumpat tinggai awak droeneuh di Australia, di Eropa, di Amerika nyang hana berhadapan ngon huköm Indonesia inoe. Peue-peue galak aja neucang panah inan aju. Tapi kamoe di Aceh nyoe harôh lihai. Beuneupaham berhadapan ngon huköm nyan, nyan harôh neupaham droe nyoe. Dan lihai dan carông. Carông hana meusti jak peundidikan tinggi that. Meunyoe takheun carông, berarti geutanyoe beuna keumampuan. Ha, beuna keumampuan dalam menjalankan peue nyang teungoh taperjuangkan nyoe. Beuna keumampuan. Kemudian prinsip. Geutanyoe na prinsip droe teuh. Tapeungon beurangkasoe jeuet, ngon kafé jeuet tapeungon. Prinsip nyoe teutap Islam. Tatinggai pat mantong jeuet, teutap geutanyoe ureueng Aceh. Pat beurangkapat jeuet taduek, teutap geutanyoe taperjuangkan teuntang Aceh. Nyan kheun prinsip. Bèk bacut-bacut kafé Jawa. Bacut-bacut pat tinggai droeneuh. Bacut-bacut aneuk droeneuh. Nyan bahasa. Nyan cara untuk dipoh mental bansa-bansa nyang teungoh berjuang. Lé nyan no peace, hana damai. Lam perjuangan nyoe hana damai. Meunyoe nyang na adalah meunyoe udép mereka, meunyoe maté beukeumah teuh syahid. Nyan nyang na. Hana jih lam laén-laén. Lé nyan fokus. Fokus lé nyoe. Bèk keureuja 24 jeuem, ngon sibeujeuem hana meuteumé peuhaba terhadap perjuangan. Nyan meuthon-thon. Nyan sijeuem hana meuteumé peugah haba, lam rumoh jih. Watée hana teungeut 15 menit telepon. Nyan pih hana treb 15 menit, 2 menit, ka seb beuh, ka seb beuh. Nyan cara peugah haba. Nyoe payah lôn peutrang-peutrang laju. Ha? Pakon peutrang nyan laju? Sayang that bansa lôn. 18 thon ka udeb meurana. Bansa lôn 18 thon diyue peunjajahan. Uroe nyoe hareuta droe dicok dikul i gob, geutanyoe jeuet tahe ganteue. Lheueh nyan geutanyoe jeuet keu peungangguran. Geutanyoe uroe nyoe hana lapangan keureuja, udeb geutanyoe di bawah keumiskinan. Seudangkan sumber alam geutanyoe meulumpah ruah. Leubeh rayeuk sumber alam geutanyoe daripada sumber alam nyang na di dunia, di nanggroe-nanggroe luwa laén. Nyoe beuneupham uroe nyoe. Tapi toh, dipeungeut bansa uroe nyoe. Yue jak kuliah sampai S2, S1, S2, S3, hana teupeu-teupeu S dum, lheueh nyan ka jeuet keu tukang becak. Lheueh nyan ka jak hue-hue ijazah. Seudangkan buet sapeue tan dan hana sisuai peue nyang peubuet nyan. Nyan padub na abéh péng jak sikula aneuk teuh, sampai ka S nyoe S jéh, lheueh nyan ka jeuet keu tukang becak, lheueh nyan ka jeuet keu tukang laôt laban lagée toh hana jak sikula cit. Nyan geukheun kon carông. Nyan dipeubangai oleh ureuëng-ureuëng nyang uroe nyoe memang teungoh diintimidasi, didiskriminasi bansa teuh di gob. Nyoe harôh pham. Jadi, oh na gob na keureuja, padub na keureuja iteumé péng. Sumber alam teungoh luar biasa. Padub ramé teungoh hana lapangan keureuja. Tapi meunyoe nanggroe teungoh ka tato keudroe, neugara akan ditanggung jaweueb dalam mandum aspek lapangan keureuja. Berarti geutanyoe ditanggung jaweueb oleh neugara, disiapkan lapangan keureuja. Lheueh nyan neugara harôh tanggung jaweueb peundidikan. Nyang geutanyoe lagée lôn jak udeb u luwa nanggroe inan di Austra, ya kamoe hana payah bayeue péng tamong nyoe, péng tamong jih. Nyan geutanyoe kon bansa droe awaknyan, bansa gob diteurimong. Tajak peundidikan, peue kheun, keuseuhatan di gratis total. Hana bayeue sapeue. Jadi, nyan kheun neugara itong jaweueb. Di Aceh pane na itong jaweueb lagée? Ha? Hana, kana nanggroe gob mantong. Dan nyoe ureuëng dipeulamiet. Ha, jadi nyoe harôh neupham. Nyan cita-cita bansa Aceh adalah untuk mengembalikan kedaulatan Aceh, semoga Aceh nyoe beusetara deungon bansa dunia. Dan nanggroe nyoe kon dirampas lé gob, tajok nyoe peugah. Bék fanatik that nyoe. Nyang Jawa, nyang ini, nyang itu. Geutanyoe tajak jok keudroe teuh nanggroe nyoe keu gob. Jadi lheueh nyan bak tacok lom keu hanjeuet lé. Pakon tapeusalah gob? Kiban cara beujeuet tacok keumbali, peue tajak meungon keumbali ngon awaknyan, peue tameugot-meugot lom keumbali ngon awaknyan. Kiban? Peue tamita dukungan internasional kiban? Beuna neugara-neugara nyang tem dong ikeue kiban? Nyan nyang taseumiké. Bék abéh watée musoh droe Jawa, musoh droe ini, musoh droe, nyan abéh watée tiep uroe tuan tapeugah haba nyan. Bék tapeugah ngon Jawa, ngon saba bansa droe kai meukaru. Kiban cara tapeujuang, ngon peue lom na keukuatan peujuangan tanyoe? Nyoe keuh lagée nyoe rupa. Ureuëng carông-carông that tinggai di Eropa, tinggai di Amerika, tinggai di rupa-rupa tu. Watée peugah haba ka lagée haba lam rangkang. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe peureulée lôn cuci utak lé mandum. Nyoe, karena lôn wajar, lôn na di dalam fase-fase peujuangan nyan. Masalah lôn bangai peugah, masalah lôn hana lagée harapan droe, teutap lôn na alasan untuk lôn peugah haba nyoe. Nyoe bék sampai teujadi nyang ka lheueh talewati fase nyang sangat suram, yaitu korban bansa 30 ribée, ujong-ujong jak cok damé, jak meunyeurah, jak peumeunyeurah, jak peutalo prang lé, jak cok mangat lé awaknyan. Nyoe lôn peugah meuulang-ulang ni sabe. Meunan syedara-syedara lôn, nyoe watée ka abéh, kru seumangat, ureuëng droeneuh pat mantong, neu-eu lôn 24 jeuem lôn peugah teuntang Aceh. Ha? Nyoe nyang neukalon di droeneuh. Watée tapeugah haba nyoe, "Oh, jih pakon, oh, ini itu, oh, ini itu." Nyan basa nyang jihu-hu até tapi. Ha? Droe han jeuet peugah gob ini, peugah itu. Nyoe nyang teujadi syedara-syedara lôn mandum bansa lôn bansigom donya. Beudôh bansa lôn. Peukong keukuatan droe lewat revolusi rakyat. Cok alih soe nyang jeuet siap Dewan Revolusi. Tunyok jaroe. Ha, nyoe kali nyoe meunyoe hana ék tabeuntuk lom Dewan Revolusi, teutap nyang jeuet tapeugot aksi, nyoe keuh aksi menyampaikan pendapat di muka lewat sosial media, beuitamong lam mandum rumoh bansa Aceh, fase nyoe lé ék tajalankan. Mungkin han ék tajalankan aksi, karena ureuëng teumakot, urat teumakot hana lom ék tabloh. Nyoe keuh taploh lewat sosial media. Tapi alhamdulillah, alkul yakin, nyoe bansa Aceh ka gadôh urat teumakot bacut-bacut. Ka gadôh bacut-bacut. Gohlom habéh. Lôn yakin, maka tapeugot takeuneuk buktikan peue keuh na man seuluruh Aceh uroe nyoe na ék tabeuntuk Dewan Revolusi, nyan berarti bansa Aceh ka gadôh peumakot. Nyan bék peusalah lôn. Bacut-bacut, peue jih gerak ureuëng lhée droe, 10 droe, 100 droe paleng le. Peugah haba teuga that. Nyan meunan, pai droe urat teumakot. Droe pakai urat teumakot. Nyoe keuh saban lagée ureuëng pat droe watée kamoe muprang. Nyoe bijéh-bijéh nyoe keuh uroe nyoe nyang peukaco peujuangan. Kana pakon? Dikirém oleh pengkhianat nyang kerja sama ngon peunjajah uroe nyoe. Nyoe harôh peuulang-ulang ureuëng droe syedara-syedara lôn mandum. Jadi nyoe harôh paham, jadi standar geutanyoe ék tageurak, han ék tageurak, nyoe ateueh dasar ék tabeuntuk ilée Dewan Revolusi. Nyan bék apa salah lé lôn. Ilôn dari thon 78 ka kubeugeurak sampai detik nyoe ilôn mantong lam Gerakan Aceh Merdeka. Nyoe beujeulaih. Na jeulaih? Ha? Na ureuëng nyang peugah lagée nyan deungon bak-bak media? Hana. Iduek keu dalam kama. Ha? Nyoe tan jéh tan, sapeue tan ipeubuet? Teuga peubuet nyoe kheun na indikasi. Nyan jangan awaknyan. Ki kana komunikasi. Ikheun peuhaco Aceh deungon segala cara ipeuhaco. Kana mangat ureuëng pengkhianat mangat that nyoe ipreh-preh generasi pengkhianat lom. Ha? Ikeuneuk peugöt gaya pengkhianat lagée nyang ka Malik Mahmud peugöt kana aman that. Jeuet keu pengkhianat luar biasa aman. Jeuet keu pengkhianat luar biasa kaya. Jeuet keu pengkhianat tinggai bak rumoh geudong. Ha? Luar biasa. Watée jeuet keu cuak, ureuëng tinggai bak hana rupa-rupa tu. Uroe nyoe jeuet keu pengkhianat, tinggai bak rumoh geudong. Kiban uroe nyoe bansa Aceh peugah carông lagoe nyan, peugah kha luar biasa, dua droe pengkhianat, hai tapeureuet bulée. Bék tapeugah pawéh. Rhot bulée hai tapeureuet. Nyoe ho ka bansa lôn, ho darah beurani ka. Maka lôn peugah sabe, peujuangan nyoe, meunyoe tapeugah peujuangan, na nam boh-boh poin peureulée na. Phon beujuang, geukheun beujuang nyoe, geutanyoe beuna di dalam garéh ideologi nyang kheun beujuang. Peubuet deungon segala cara nyang beujuang. Deungon beurani, barô geutanyoe jeuet na tatamong lam beujuang, ulée teuh beurani. Ulée teuh beurani, urat teumakot bék na. Nyan barô jeuet tapeugah lam beujuang. Nyang keulhée, beuna lihai, beuna carông. Lihai dan carông. Ha? Geukheun lihai, lagée Abu Nawas. Beudalam segala kondisi beujeuet tapeuleueh droe tu. Nyan kheun lihai. Carông, tatuoh eu kiban kondisi dan situasi. Bék bacut-bacut kafé Jawa. Bacut-bacut kafé Pancasila. Nyan haba, abéh kaco baloe ureuëng dum gara-gara nyan. Ha? Teuntée, geutanyoe beuna prinsip. Beurangkapat jeuet tatinggai. Tapi prinsip geutanyoe beujuang untuk mengembalikan, tacok kembali Aceh bak jaroe Indonesia nyang ka ijok, nyang ka geujok lé indatu teuh. Nyan jih, nyan kunci jih. Nyan kata kunci jih. Bék neupeuplueng haba ho laén. Ha, lé nyan, no damai. Hana lé istilah damai nyoe. Ha? Geutanyoe teutap lam peujuangan nyoe hana tajak meunyeurah. Nyan damai nyan meunyeurah kheun. Hana lam peujuangan damai, keucuali neugara ngon neugara dijak peugöt konflik prang ngon neugara ngon neugara nyang kana, miseujih Malaysia prang ngon Indonesia. Lheueh nyan dipeugöt damai, hentikan prang. Kon dijak peububarkan neugara Malaysia. Kon dijak peububarkan teuntra-teuntra Malaysia. Kon dijak koh beudé-beudé Malaysia. Atawa seubalek jih, ban peugah damai kon dijak koh beudé Indonesia. Kon dijak peububarkan teuntra Indonesia. Nyan kheun damai antara neugara ngon neugara. Meunyoe ngon Aceh baroe, geutanyoe hana neugara. Tajak beujuang beuna neugara. Lam peujuangan geutanyoe udeb meurdehka, maté atau syahid, hana istilah damai. Meunyoe geutanyoe ka meurdehka, apa kheun, peujuangan nyoe beurakhé deungon meurdehka, Indonesia jok glah keudroe. Hana jak peububarkan teuntra, hana jak koh beudé teuntra GAM. Nyan geukheun ka meunang geutanyoe. Tapi peue nyang teujadi lam MoU Helsinki, dipeububarkan teuntra, dikoh beudé teuntra, di nyan kheun dipeutalo prang. Berarti dicok mangat di awaknyan padub droe. Na jeulaih lôn peugah haba nyoe. Hai tamong-tamong lam ulée ureuëng droeneuh, neudeungoe haba-haba peunyakét, neudeungoe haba-haba nyang dimeuhiem. Nyoe haba nyang jeulaih lôn peugah. Jadi, MoU Helsinki nyan peutalo prang. Nyan tuléh lam seujarah. MoU Helsinki nyan peungkhianatan, tuléh lam seujarah. Nyoe hana istilah nyan damé, nyan adalah meunyeurah, dipeutalo prang, tuléh. Syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyang keu lagée nyan, subhanallah, di malam Jumat nyoe, seumoga geutanyoe sabe di ujong nyoe, mari tafokus dua boh nyang peureulée neufokus. Phon nyang harôh neufokus lé ureuëng droeneuh, u mandum ureuëng droeneuh cok peuran untuk mengkoordinir rakan-rakan geutanyoe nyang mantong teumakot neupeubeurani. Nyan saboh. Nyan peuran ureuëng droeneuh. Droeneuh nyoe jeuet neucok peuran lagée lôn cok peuran. U mandum wilayah neupeubeurani bansa Aceh. bahwa geutanyoe ramé kon sidroe dua droe, bék teumakot keu sipa-i, bék teumakot deungon peungkhianat, kareuna nyoe tapeubuet hana deungon cara-cara keukerasan, hana meulanggar huköm. Nyan neupeugah, nyan tugaih ureuëng droe. Nyan tugaih ureuëng droe neupeusambong haba nyoe. Nyang keudua, peue nyang harôh neufokus? Beutingat neuh, beutingat neuh bahwa peue nyang teujadi dalam MoU Helsinki nyoe adalah nyoe saboh seujarah hitam nyang teupurok sejak Aceh. Sejak na Aceh nyoe teupurok. Uroe nyoe geutanyoe harôh takeumbalikan peusoalan Aceh nyoe, bék sampai dianggap oleh dunia bahwa Aceh nyoe meunyeurah. Bék dianggap di dunia Aceh nyoe talô prang. Nek indatu tanyoe geunyatakan sabe sikap bansa Aceh hantom na talô prang lam seujarah. Ngon Portugis hana talô prang, ngon Beulanda hana talô prang, ngon Jeupang hana talô prang. Tapi bak MoU Helsinki uroe nyoe dipeutalô kon talô, dipeutalô prang. Nyan ingat. Agoh Julfansyah, di luwa cit peumulia nyoe, lam nanggroe nyoe hana soe peumulia. Jadi maka jih peureulée tapeumulia droe dilée sinoe lam nanggroe, beutameusaboh droe teuh. Ha, nyoe nyang peureulée that neuteupeue uroe-uroe nyoe, bahwa geutanyoe uroe nyoe gob dipeumulia, tapi droe hana tacok mulia, taboh hina, taboh mulia, tacok hina nyang teujadi Teungku Julfansyah. Subhanallah jroh. Jadi nyang keu lagée nyan, mari geutanyoe tareunungkan peue nyang lôn sampaikan nyoe beujeuet keu sibagai reunungan dan beujeuet keu sibagai peunggerakan beusama untuk tapeuseulamat bansa, tapeuseulamat bahasa, tapeuseulamat tanoh ié, tapeuseulamat kedaulatan droe teuh nyang uroe nyoe kedaulatan nyang ka tajok keu Indonesia. Nyoe harôh paham. Jadi kon Indonesia jak prang tanyoe, tajak jok. Ban lheueh tajok talakée pulang, tajak pakat mupake. Ha, nyan nyang na uroe nyoe, tapakat muprang. Lheueh nyan ban ka tapakat muprang ka meunyeurah lom. Dipeumeunyeurah. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara. Maka lôn peugah uroe nyoe geutanyoe tapeugot geurakan di CRA nyoe pun na padub boh hai nyang harôh tapeurhatikan. Phon peue? Tanpa peurmusuhan. Nyang lôn sampaikan sampai sini. Tanpa peurmusuhan, lheueh nyan tanpa menggunakan pola-pola ortodok, tanpa menggunakan kekerasan dengan segala cara kekerasan melanggar hukum, nyan hana tapeugot. Nyan ingat, nyoe neucatat. Lheueh nyan geutanyoe tanpa pembodohan, meunan crah meunan peugah, bék meuhiem lagée sibak rukok teuk. Ureuëng duek lam kamba ideh iluk di Eropa, peugah kamoe ka meunoe ka meurih, nyan kheun, nyan buet-buet pembodohan. Uroe nyoe meunyoe na tapeubuet leumah, hana tapeubuet pun leumah. Berarti hana leumah. Hana leumah buet, berarti leumah. Ha, jadi nyoe nyang peureulée neupaham nyoe. Jadi meunyoe na tapeubuet nyoe lagée leumah. Satu kali siminét, man satu kali 24 jeuem jideungoe lé ureuëng siminét nyan laju. Hana payah preh singoh. Nyan kheun na peubuet. Jadi beuna pernyataan-pernyataan sikap, beuna seruan-seruan, beuna aksi-aksi, nyan kheun na peubuet. Ha, kemudian geutanyoe hana prang, hana prang di uteuen. Ha, bék na aneuk beudé sineuk tamita aneuk beudé, maté ureuëng bak tamita aneuk beudé 10 droe lom. Ha? Nyan gohlom tamuprang, baru tamita aneuk beudé. Nyan tamita ma beudé. Bloe keunoe, bloe keudeh, idrop ureuëng pham phui, tamong ureuëng lam peunjara lom, meu 10 droe teuk. Nyan gohlom muprang. Nyoe nyang bék na teujadi. Maka, seubab nyan kheueh sabe-sabe lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, geutanyoe cok seumike meurdehka nyoe deungon sigala cara. Kon saboh cara. Meunyoe hanjeuet cara meunoe, cara meudeh. Hanjeuet cara meudeh, tamita cara lom. Nyang peunteng geutanyoe buet nyang geutanyoe harôh na di dalam beujuang. Nyan barô kheun geutanyoe peujuang. Jadi nyoe harôh neupaham syedara lôn, di dalam nyang teurakhir nyoe, kru seumangat keu ureuëng droeneuh mandum bansa lôn, ban sigom donya. Mari geutanyoe tabaca Al-Fatihah sigoe sapo dalam malam Jumat nyoe sabe di ujong peue kheun dialog-dialog nyoe, sabe lôn hôi ureuëng droeneuh. Seumoga tareunungkan, tabaca doa Al-Fatihah peue mantong nyang jeuet neubaca, takirém doa-doa nyoe keupada Al-Syahid nyang ka geutinggai geutanyoe, baik panglima nyang taturi nyang hana taturi. Keucuali nyoe panglima nyang meunyeurah, nyoe laén phab lom. Ha, nyoe panglima nyang glong timang bak garéh peujuangan. Mari tameudoa seumoga beulah kubu geuteumpatkan lam syeuruga Jannatun Naim. Al-khusus, Allah yarham Teungku Hasan di Tiro bersama pengikut-pengikut terdekatnya. Dan kemudian kepada Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i bersama pengikut-pengikutnya dan keluarganya, Ishak Daud dan rakan-rakan pengikutnya, Ahmad Kandang, Ayah Muni, Abu Arafah, dan laén-laén mandum nyang hana teuseubut sidroe-sidroe, dan nyang mandum teuntra-teuntra nyang teukeunal hana teukeunal, 30 ribée bansa teusyahid di dalam prang 30 thon, tapi ujong-ujong jih dikhianati, dicok mangat ureuëng nyan. Nyoe peue hana meudarah até neuh? Nyoe ék hana teupike keu ureuëng droeneuh? Peue neunonton-nonton tok lé ureuëng droeneuh? Mari geutanyoe tameudoa keupada al-syahid-al-syahid nyan mandum, geupeuluwah kubu, geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim, dan geupeuamphon mandum desya-desya nyang na geuseungaja atawa hana geuseungaja seuma udeb gobnyan. Nyan saboh doa. Nyang keudua, mari cit meusigoe takirém doa nyoe keu ureuëng syik geutanyoe, keu ma geutanyoe, keu yah geutanyoe, abu syik geutanyoe, keuluwarga geutanyoe mandum maséng-maséng. Seumoga ureuëng syik geutanyoe nyang ka geupeulahé geutanyoe beulahé dalam peunggeurakan fisabilillah, beulahé beurayeuk geutanyoe, beutadeb udeb geutanyoe nyoe di dalam peujuangan sabe-sabe. Nyan tameudoa, seumoga ureuëng syik geutanyoe nyoe teutab geukalon aneuëk-aneuëk dan keuturonan gobnyan na di dalam peujuangan. Dan seulanjut jih, tameudoa cit keu teuntra-teuntra uroe nyoe nyang mantong udeb, teuntra agam, teuntra inong nyang hana tatuho-tuho dum. Peu kheueh buet hana teupeue-teupeue dum, hana tatupat lé ka teuntra agam, seumoga ureuëng nyan beutabah, beugeupeupo seumangat keumbali, ya Allah, geubuka até, geupeutrang jiwa raga gobnyan, beukeumbali lagée ka geumeusumpah. Nyawöng ulôn, hareuta ulôn, tuboh ulôn, terus beujuang dalam prang fisabilillah di Aceh. Nyan tameudoa beukeumbali seumangat nyan. Bék na lé peurpeucahan, bék lé lalée, ya Allah, di dalam kekecewaan-kekecewaan nyang geukeucewa lé peungkhianat padub droe nyan. Nyoe tameudoa sabe-sabe, ya Allah. Neupeubeudôh, ya Allah, keu teuntra-teuntra nyang gagah uroe nyoe ka tahe ganteuk. Neupeubeudôh, ya Allah, keu bansa lôn uroe nyoe nyang ka larot dalam kekecewaan luwa dan dalam. Neupeusaboh bansa kamoe, ya Allah, keumbali. Nyan tameudoa. Dan keumudian, nyoe nyang khusus tameudoa cit, nyang keu hon-hon nyang na limong boh nyan. Bék lalée, ya Allah, ureuëng lam kamba. Bék lalée, ya Allah, nyang dikeureuja 24 jeuem, peugah keunoe, peugah keudeh, ka peubuet sapeue-sapeue that. Tapi geutem peusapat droe, geutem duek saboh meja, geutem silaturahmi, geutem mupakat teuntang peujuangan, ya Allah. Neukeutok até awaknyan, ya Allah. Neupeugadôh pikeran-pikeran pembodohan rakyat. Neupeugadôh pikeran-pikeran peungeut rakyat. Neupeugadôh, ya Allah, lam jiwa raga bansa kamoe nyan nyang na lam hon-hon nyan. Seumoga ureuëng nyan beubeudôh, ya Allah. Geupeutrang, beuleumah, ya Allah, bak media pat mantong, ya Allah, bahwa bansa Aceh meusaboh. Baik ngon hon-hon nyang meusaboh. Man kiban cara, ya Allah, geutanyoe tabeugeurak, tapeubuet, ya Allah, seumeuntara seusama bansa droe mantong hai tem meugot, ya Allah. Maka neukeutok até awaknyan, ya Allah, seumoga nyang beugeutem meusaboh. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang na lam suaka politik, nyang geubeurangkat deungon dasar darah-darah para syuhada, nyang geutinggaikan aneuëk-aneuëk syuhada geubeurangkat u luwa nanggroe nyan, nyan dasar na dari prang Aceh Panyang, keumudian awaknyan leupah keudeh u luwa nanggroe, uroe nyoe keuhidupan awaknyan luar biasa. Neubuka até, ya Allah, neubuka pikeran, ya Allah, beutem bantu dukungan, beutem beudôh lom keumbali kepada, karena tugaih awaknyan diwoe jak u luwa nanggroe dalam peujuangan politik, nyang geukheun suaka politik. Nyoe neubuka pikeran dan até awaknyan, ya Allah. Nyan keuh doa kamoe, hamba nyang laéh nyoe, nyang hana daya upaya, tanpa dukungan dan pertolongan Engkau, ya Allah. Dan kemudian nyang terakhir, nyoe keu pengkhianat, nyoe khusus keu pengkhianat. Nyoe keu pengkhianat padub droe nyan. Seumoga, ya Allah, meunyoe ureuëng nyan hana jitem sadar-sadar, ya Allah, neupeuleumah dali, ya Allah, dikeue kamoe bansa Aceh. Neubi hukuman-hukuman, ganjaran-ganjaran langsong di donya, ya Allah. Seumoga beuna keusadaran keu calon-calon pengkhianat laén beubék dijeuet lé, ya Allah. Dan kamoe menginginkan pengkhianat nyan beusadar, beukeumbali lam peujuangan segera, ya Allah. Beuditinggalkan pengkhianatan-pengkhianatan nyan, ya Allah. Nyan nyang kamoe inginkan sabe, ya Allah. Jadi kamoe hana menciptakan permusuhan, ya Allah. Karena nyoe ajaran tuntunan Rasulullah, hubungan dengan Allah, dengan Engkau, ya Allah, hubungan dengan manusia, dengan sesama manusia, ya Allah, hana terjadi permusuhan, ya Allah. Tetapi nyoe menyangkut dengan ideologi, menyangkut dengan perjuangan, menyangkut kamoe negara yang ingin menjalankan keudroe kamoe, ya Allah, ingin menyelamatkan agama Engkau, ya Allah, dengan menjalankan hukum secara kafah, hukum Islam. Nyoe nyang teungoh kamoe perjuangkan, ya Allah. Maka di sinoe keuh, ya Allah, mohon pertolongan, pertolongan Engkau, ya Allah, untuk kamoe sukses dalam perjuangan nyoe, tanpa na korban-korban bangsa sia-sia, ya Allah. Nyoe keuh nyang kamoe inginkan, ya Allah. Kamoe hana melakukan perpecahan, permusuhan sesama aneuk bangsa. Dengan bangsa laén kamoe pun hana meupeugah permusuhan. Nyoe menyangkut dengan ideologi, ya Allah. Demikianlah, saudara-saudara lôn, nyang jeuet lôn sampaikan. Seumoga doa nyoe beu Allah teurimong dan beu Allah beutôi-beutôi geukeutok hati bansa nyoe untuk jeuet talanjutkan beusama di dalam Dewan Revolusi ukeue nyoe. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala, ya Rabbi salli alaihi wasallam. Jroh, di ujong nyoe na Pak Nas, sahabat lôn, saudara lôn, ureuëng nyang sabe-sabe bantu lam peujuangan seulama nyoe, dan gobnyan ureuëng nyang punya keumampuan spiritual dan laén-laén. Seumoga ikot geumeudoa nyang hai nyang saban, seumoga tanyoe beumeusaboh. Teungku Daniel, Teungku Mustawali, lôn jamak mandum ureuëng droeneuh, Husni, Zulfayansyah, Fakrul, Abdullah, Wang Grung-grung, dan laén-laén mandum nyang ka lewat. Lôn manusia biasa. Teuntée hana punya keulengkapan, keuseumpurnaan lagée nyang neuinginkan di ureuëng droeneuh. Teuntée lôn nyoe le that keukurangan. Maka keukurangan-keukurangan nyoe kheueh nyang lôn inginkan geutanyoe jeuet tapeukuat. Maka walaupun tanyoe kureueng, deungon tapeukuat akan kuat. Jadi keupeue mantong tanyoe kuat, maséng-maséng kuat, tapi hana saboh, nyoe pun akan leumoh. Maka pakon lôn hôi ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyan? Seumoga ureuëng luwa nanggroe nyoe bék peutheun-peutheun ego sektoral. Bék peutheun-peutheun peumimpin rayeuk buet hana tapeubuet sapeue nyang na teujadi peurpeucahan. Pakon lôn hôi sabe-sabe? Pakon han geutem meudoh, meugot, meusaboh? Pakon? Peue nyang göt that gawat iman? Pakon gawat that-that meuhan geutem meusaboh? Nyoe nyang sabe-sabe lôn meuhôi, syedara. Pakon? Na neueu saboh peurnyataan. Neutanyong bak peutinggi-peutinggi. Na neueu statement-statement. Na neueu seuruan-seuruan. Na neueu pidato-pidato resmi deungon ureuëng-ureuëng Eropa, deungon ureuëng-ureuëng neugara-neugara pat mantong. Na neukalon. Peue jak meuhiem, peue jak meusom, peue jak peungeuet. Nyoe nyang lôn weueh that-that até. Nyoe nyang lôn weueh that-that até. Bék ipeungeuet lé bansa. Korban bansa sia-sia 30 ribée, Teungku. Peue nyang tacok? Hana. Maka uroe nyoe lôn peugah bék lé neulakukan deungon cara-cara keukerasan. Meunyoe meurdehka, Allah akan geupeumeurdehka, hana musti deungon keukerasan. Ha? Nyang peunteng geutanyoe beuna rasa tayakinkan bahwa geutanyoe useuha lewat keukuatan rakyat menyatakan sikap pun nyan cara meurdehka deungon na peurtolongan Allah deungon sigala cara. Jadi bék takeureubeuen bansa sia-sia, bék tameuhiem ngon bansa teuh sia-sia. Sayang that-that. Nyoe keuh tugaih lôn, syedara-syedara lôn. Sayang that, kareuna lôn na lam fase peujuangan dari thon 78, hana lôn pré uroe nyoe. Sampoe uroe nyoe teuh rugoe lam peujuangan, hana tacok untông. Kareuna lam peujuangan nyoe hana cok untông, syedara, rugoe nyang na. Tapi awaknyan hana rugoe, ka na untông dum nyan. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Nyoe harôh paham. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.